Juk-juk malolo. Ketika mayyit nèka ampon ancor, nèka ollè kalè polè. È Mekkah nèka, hadirin, samponna kobhurân ka'dinto èbungkar, maka bâdâ sèttong jenazah ka'dinto pagghun bungkol, hadirin. Pasèra, samponna ètegghu èbukka dâri labuna, ternyata sè bungkol ka'dinto jasadda As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sè sareng ulama-ulama salaènna èkabâji'in è Arab karna èangghep ahlul bid'ah. Sayyid Muhammad nèka sè kètabbhâ terkenal è kanto Mafahim Yajibu an Tusahhaha. Bânnya' kètabbhâ. Kèng sè terkenal bân èajhi è Indonesia nèka kètab Mafahim. Ka'dinto pakarra Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè selama bâdâ Sayyid Muhammad ibn Alawi è Mekkah ka'dinto, ulama-ulama yang pemahamannya tidak sama dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka tako' kabbhi. Èkabâlâ ahlul bid'ah, èkabâlâ ahli neraka. Tapè buktèna, saamponna kobhurânna ka'dinto, kobhurân sè laèn aslina. Ècao' kalabân eksavator jhâ' sakènga mangkèn, bâdâ sèttong jasad ka'dinto sè pagghun bungkol, saamponna èbukka, ternyata ka'dinto jasad As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sehingga jasad ka'dinto ta' dhâddhi èkala', èpabâli polè, pas èkobhurraghi polè. Napa tandhâna? Orèng nèka mon jasadda bungkol, ca'èpon ulama, tandhâ orèng ka'dinto kèng salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kalompang bârâ', bânnè karo jhâjhâlân jhâ' maghi jhârring bânnya'an. Bhender kè, bhender kè. Sapa sè nyolok kè, ghi? Apa kè, ghi? Ghulâ enga' ka ghuru ghulâ, ghi. Ghulâ andi' ghuru. Nyamana Ki Haji Zarkasi bin Ki Abdul Hamid. Sèttong bâkto, ghuru dhân ghulâ nèka ajhâlân. Mana jhâlân pèssè kabbhi orèng. Ghuru ghulâ kaduwâ. Kamma, kamma kè. Kamma ma' kè. Ghuru ghulâ pas nyambit. Entara ka dâjâ'ânna, Li. Mara jadi ngabdi kan lu kok kena cerita. Èka ghuru dhân ghulâ asmana Ki Haji Zarkasi bin Abdul Hamid. Dhâddhi, tempo ajhâlân kaduwâ bân kancana, pas ètanya'aghi bi' orèng. Kamma ma' kè. Entara ka dâjâ'ânna, Li. Bi' bhâreng ètanya'aghi. Kèng kennal sampèyan? Bhunten, lo' kennal. Nya' ali-ali, kan? Ya, mon kok ya lo' ma' kè. Udah jual. Nggak nambu sampè' ngoca'an ma' kè, Li. Apa kata ibu? Aslina ghulâ la niat ta' aghâjâ', ghulâ kan la marè aghâjâ' aslina. Pangajiân nèka kan ta' nèng ma' kodhu stabil, kan. Mon pas sè aghâjâ' kabbhi nèka rèpot molè nèka. Ghulâ kan la marè aghâjâ', rencana ghulâ ngajhi, pantar ka ma' kè apa, ya? Pon, pon. Budhu lagi ta' ngajhi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' Qur'an nèka èbâca è ka'dimman tempat, serrèng ghulâ ngabâlâ. Zaman lambâ' mon para' adzanna maghrib, ka'dinto sè èbâca Qur'an. Ka masjid dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudan lil muttaqin. Ghântèyan. Tatangghâ sè ngajhi Al-Qur'an. Lambâ', hadirin. Mangkèn ngajhi kèya. Tapè bâb laèn bân lambâ' mangkèn la ngajhi. Kèng mangkèn mon para' maghrib. Rammè masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Bânnè flash disk. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Tatangghâna ghetton, sapa ngajhi mè' cè' nyaman aja. Penasaran èbukka' labâng masjid, ada orèng èkotta' HP sè ètompangngaghi. Padâ ngajhi, kèng ta' padâ bi' zaman lambâ'. Mangkana pantes dhâbuna Allah nèka ampon dâpa' mangkèn. Mangkèn sajân makmur, manossa sajân soghi, manossa sajân saè, tapè manossa sajân ruwet. Gara-gara kaulâ bân ajunan sajân jhâu ngompang dâri Al-Qur'an. Tapè alhamdulillah, è Kelompang, è Pakong dan sekitarnya ada JKS, Jam'iyah Khatmil Quran dan Sholawat, yang ternyata ada 83 kelompok bahkan menghatamkan Al-Quran. Insya Allah, sè hadir ka'dinto ta' kèra èparowot sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai dari dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma. Tapè hadirin, torè kaulâ bân sampèyan jhâ' senneng ghâllu. Tapè ka Allah torè anyo'on, mandhâr ka Allah èparènga istiqomah. Amin. Sètan ta' kèra ambuwâ kodhu kaulâ bân sampèyan. Sampèyan èkatèla' mangkèn hadir, lastarè ngatammaghi Al-Qur'an. Ta' kèra neng-enneng. Bi' sètan mungkin sè partama kaulâ bân ajunan èghudhâ kalabân èpasengka, sehingga ta' istiqomah, pas ambu gara-gara èpasengka. Mon sètan gagal masengka sampèyan ngajhi Al-Qur'an, maka bi' sètan atèna sampèyan pas èthok-thok, "Enak aja, Kè." Pas aromasa, iyâ, kan pèkkèr pèlak, iyâ, kok bisa ngatammaghi Qur'an. Akhèrra ibâdâna lo' dhâddhi ibâdâ, anyo'on saos ka Allah, mandhâr istiqomah. Amin. Mandhâr ètarèma'a. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan ollè kaontongan dhunnya bân ollè kaontongan sampè' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Orèng sè lo' ngajhi Al-Qur'an ka'dinto hadirin sè nyèmpang dâri Qur'an, bânnè coma è dhunnya, tapè ca'èpon Allah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." È akhèrat budiyân bhâkal èpakompol dâlem kabâdâ'ân ta' nèngalè. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, kaulâ ma' buta mangkèn jhâ' lambâ' è Kelompang kaulâ mella'. Allah pas ajâwâb, "Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, fakadzalikal yauma tunsa." Yâ dâ' iyâ, kakè lambâ' bi' engko' èberri' Qur'an, kakè èlang. Satèya matana sè èpaèlang. Ca'èpon Ghustè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, insyaallah kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn bi' Allah ta' èpadhâddhi orèng sè ruwet. Amin. Dhâddhi atè nèka karat, napa sot-kosotta karat? Ca'èpon Kanjeng Nabi, tilawatul Qur'an. Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi makon sanèka. "Zayyinu manazilakum bis-shalah wa tilawatil Qur'an." Orèng Kelompang Bârâ', zayyinu, dalam hadis yang lain, "Nawwiru buyutakum." Patèra' romana sampèyan, paperna romana sampèyan bitilawatil Qur'an. Romana mon terro ghântengnga, mon romana terro tèra'a, bâca'aghi Qur'an bân tempatè asholat. Sholat fardhu ka'dinto hadirin, syiarnya di masjid. Mon abhâjâng fardhu ka masjid. Kèng compo' ca'èpon ulama, jhâ' sampè' ta' èkennengngè asholat. Sholat ponapa? Sè partama, sholat sunnat rawatib. Kaulâ bân ajunan mon abhâjâng fardhu ka masjid, maka bhâjâng sunnatta kalako è compo'. Nèka ca'èpon ulama. Kecuali sholat sunnat duha. Mon sholat sunnat duha nèka syiarra bânnè è compo', tapè è masjid. Dhâddhi, mon abhâjâng duha, sè langkong saè pagghun è masjid. Kèng mon abhâjâng sunnat tahajjud, sunnat hajat, bân sholat sunnat rawatib, samarèna dhuhur, samarèna maghrib, sabellunna asar, samarèna isya, nèka ca'èpon ulama sè langkong saè bhâjâng è compo'. Dhâddhi, mon ajunan berangkat dâ' ka masjid abhâjâng isya berjamaah, sholat sunnat, mon è compo' abhâjângnga, è masjid ta' osa asholat, lèman abhâjâng è compo'. Mon yakin dâpa' ka roma abhâjângnga. Kèng mon ka roma dâggi' la abhâjâng, patoto' ka masjid bhâi. Padâ bi' anu, Ka'. Padâ bi' orèng atarawi. Aslina tarawi ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè ètotop bân witir, bânnè. Karna witir ka'dinto panotobhâ sholat. Dhâddhi mon pas atarawi, pas awitir, pas dâggi' bhâjâng tahajjud, tabâlik, mon pas ètotobhâ, marè ètotop, pas èpasang polè dâggi'. Kan nangko mon bâri' totobhâ èpasangè polè. Bhâjâng maksodda. Wah, ha, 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 itu. Dhâddhi mon sè bhendher, tarawih, marè tarawih ta' osa witir. Terros, tahajjud, dâggi' dâpa' ka compo' marè saor, hajat, marè hajat pas totop kalabân witir. Dhâddhi bhâjâng malem nèka ètotop kalabân witir. Anapa bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah marè atarawih mè' langsung witir? Tako' ta' abhâjâng kèya. Karna mon dâpa' ka roma dâggi' bânnè atahajjud, atahanyut. Èngghi napa èngghi? Sobbhu marè ngakan ro bânnè asholat, asilat. Dhâddhi, nabâng aman, ma' lè pas samporna, langsung ètotop kalabân witir. Kèng mon ajunan sè yakin, dâggi'ân sampèyan nèka abhâjâng tahajjud, bhâjâng hajat, pas bisa sholat witir, sè langkong saè marè tarawih ta' osa witir. Nèka tata cara, nèka tata kramana ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandhâ bân compo', ajunan ka'dinto bhâjâng fardhuna kabhâjâng dâ' ka masjid, bhâjâng sunnat jhâ' asolat è masjid, tapè solat è compo', ma'lè compo' nèka ètempatin solat sunnat. Bân lakar sè palèng utama, bhâjâng sunnat ka'dinto èkalako è compo' salaèn solat sunnat duha. Kèng mon dâpa' ka compo' sampèyan tako' ta' abhâjâng, pamarè è masjid sanèka lè, paham? Dhâddhi Kanjeng Nabi pessen, "Nawwiru buyutakum," patèra' romana sampèyan, "bis shalah," kalabân solat. Sè nomer duwâ', "wa tilawatil Qur'an," kalabân Al-Qur'an. Jhâ' sampè' roma ta' èmaca'aghi Al-Qur'an. Artèna, roma mon terro tèra'a, hadirin, kodhu Qur'an, kodhu solatin. Pas ngoca', "Ko' la abhâjâng è roma rèya, ko' la maca Qur'an rèya, tang roma mè' pagghun petteng." Yâ tèngghu bellum iyâ terra. Ko' kèng tokenna tadâ'. Sè èkoca' tèra' nèka bânnè pas romana ta' osa alambuwin mon èbhâjângin otabâ èmaca'aghi Al-Qur'an, tapè atèna sè ngennengngè ka'dinto bhâkal tèra'. Sè èkoca' "Zayyinu manazilakum," paperna romana kalabân bhâjâng bân Al-Qur'an, bânnè kapan èmaca'aghi Qur'an pas la osa cèt bânnè. Pas ta' osa kolè'èn, ta' osa bherri'in ghulâng, bhunten. Atèna sè perna, karna bânnya' orèng nèka andi' roma perna, kèng orèng ta' perna è romana. Bânnya' ta' bânnya'? Kanjeng Nabi nèka dâlemma nè'-kènè', hadirin. Kanjeng Nabi nèka mon manjheng dâlem riwayat èdhâbuwâghi, sèrana peddhâng dâri Masjid Nabawi sakèng dâri panjhâng dâlemma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâlemma Kanjeng Nabi nèka kènè' kalabân rajina. Kèng Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati," tang roma sè nga' dhiyâ bâdâ bân sowarghâ ka engko'. Anapa mè' sè ka'dinto? Roma sè kènè' kabâdâ'ân sè malarat ta' dhâddhiyâghi atèna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto jembhâr bân senneng, karna atèna Ghustè Kanjeng Nabi asambhung dâ' Allah kalabân parantara solat bân Al-Qur'an. Arapa mangkèn roma sè na-perna mè' bânnya' ghulâ bân sampèyan tor kadhâng ta' perna è roma? Karna atè kaulâ bân ajunan jhâu dâri Al-Qur'an, jhâu dâri solat. Samoghâ kalabân parpangghiyân mangkèn dhâddhi ghânjhârân kaulâ bân ajunan bisa ajâgâ dâlem kaulâ bân ajunan kalabân ibadah solat sunnat, tor jhughân bisa èbâca'è Al-Qur'an, sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya bi' Allah èpaodi' samporna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka kaontongan sè partama. Orèng sè ahli maca Al-Qur'an mangkèn bi' Allah bhâkal èpaontong è dhunnya. Kaontongan ponapa? Sè partama, bhâkal èpajembhâr atèna kaulâ bân ajunan. Sè nomer duwâ', èangka' sadhâjâ karuwettan, èangka' sadhâjâ parkara sè ta' saè è dâlem kaodi'ân kaulâ bân ajunan. Allahumma ja'alna min ahlil Qur'an. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', orèng sè ahli maca Al-Qur'an ka'dinto bhâkal èkaontong è dâlem kobhur. Kaontongan ponapa sè bhâkal èkaodi' è dâlem kobhur? Ulama adhâbu saka'dinto. Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada. Ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada, ummatihi musarmada. Qur'an ka'dinto mukjizat sè èparèngaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Yang Al-Qur'an itu kegunaannya, manfaatnya bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat. Pas èterrossaghi dhâbu nèka. Tuba liman yahfaduhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu lan yafsuda, jismuhu lan yafsuda. Kaontongan ponapa sè èkaandi' ketika manossa maso' ka dâlem kobhur? Wa kaifa la idza yamutu jismuhu lan yafsuda. Orèng sè ahli maca Al-Qur'an, jasadda saamponna maso' ka dâlem kobhur, ta' kèra ancor, ta' kèra lowang. Insyaallah jasadda ajunan sadhâjâ bungkol kabbhi budiyân. Yâ, ta' osa kalè, Ka'. Bânnè toko sampèyan pas yodiyaghi. Pokok sè rasaos orèng sè ahli maca Al-Qur'an, maka orèng ka'dinto jasadda bi' Allah bhâkal èpabungkol. Amin. Mon jasad ka'dinto ampon bungkol, hadirin, maka ta' burung polè tandhâ bahwa orèng ka'dinto salamet è ajunanna Allah Subhanahu. Hadirin, è Mekkah ka'dinto kabiyasaan kobhurân nèka kan èkalè, kan? Aslina bânnè coma Mekkah, hadirin. Secara hukum fikih, sapora, dhân ghulâ kakandhâ hukum. Secara hukum fikih, mangkèla è man-ka'dimman saos, kobhurân nèka mon ca'èpon ahli kubur, mon ca'èpon orèng sè ahli kobhurân, mayyit nèka la ampon ancor, mayyit nèka la ampon dhâddhi abu, nèka ollè angka' polè, lobângè polè, èghâbây kobhurân anyar. Mangkana è dhâlem hukum fikih, kobhurân èparèngè kejjhing, mending kejjhing ghi. Kobhurân èpasangè bangunan kejjhing itu sakasa, secara hukum fikih nèka hokomma ta' ollè. Sapora, dhân ghulâ ta' abahas è ka'dinto, makè rèng seppo dhân ghulâ èkejjhing kobhurânna, Ka'. Keluarga dhân ghulâ èkejjhing kabbhi, dhân ghulâ kèng akandhâ hukum fikih nèka. Tako' ghulâ palang ngabâlâ sanèka, sampèyan pas èbungkar kabbhi kejjhing ghulâ, sè ècarogi kabbhi. Ghulâ kèng akandhâ hukum fikih nèka. Dhâddhi, secara hukum fikih, kobhurân nèka èkejjhing nèka ta' ollè. Apa napa? Karena ketika èberri' kejjhing nèka pas mu'abbad. Napa mu'abbad? Nèka kobhurân nèka pas ta' bisa li-ghuli. Ta' nèng bungkar polè, pas èkaandi'. Sementara tana, tana musabbal otabâ tana wakaf. Mon tana nèka musabbal, berarti sè ollè intifa', sè ollè ngala' manfaat, bânnè coma orèng sèttong sè asaos. Mon èberri' kejjhing kan pas èako sampèyan sampè' kiamat, pon. Sapora, dhân ghulâ ngabâlâ nèka, kèng ngabâlâ hukum. Dhâddhi ta' osa pas bungkar. Karena mon pas sampè' èbungkar kejjhing-kejjhing nèka, acara kabbhi ghulâ ghubudhu pas èngghi. Bân makè keluarga dhân ghulâ bâdâ èkejjhing, cè' la kabiyasaan Madhurâ. Dhâddhi, mon sè biyasa kobhurân nèka kan ta' osa kejjhing, terros coma èberri'in juk-menjuk malolo. Ketika mayyit nèka ampon ancor, nèka ollè kalè polè. È Mekkah nèka, hadirin, saamponna kobhurân ka'dinto èbungkar, maka bâdâ sèttong janaza ka'dinto pagghun bungkol, hadirin. Pasèra, saamponna ètegghu èbukka' dhâri labuna, ternyata sè bungkol ka'dinto jasadda As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sè sareng ulama-ulama salaènna èkabâji'in è Arab karena èangghep ahlul bid'ah. Sayyid Muhammad nèka sè kètab terkenal è kanto Mafahim Yajibu an Tusahhaha. Bânnya' kètabbhâ. Kèng sè terkenal bân èajhi è Indonesia nèka kètab Mafahim. Ka'dinto pakara Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè selama bâdâ Sayyid Muhammad ibn Alawi è Mekkah ka'dinto, ulama-ulama yang pemahamannya tidak sama dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka tako' kabbhi. Èkabâlâ ahlul bid'ah, èkabâlâ ahli neraka. Tapè buktèna, saamponna kobhurânna ka'dinto, kobhurân sè laèn aslina. Ècao' kalabân ekskavator jhâ' sakèng mangkèn, bâdâ sèttong jasad ka'dinto sè pagghun bungkol, saamponna èbukka', ternyata ka'dinto jasad As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sehingga jasad ka'dinto ta' dhâddhi èkala', èpabâli polè, pas èkobhurraghi polè. Napa tandhâna? Orèng nèka mon jasadda bungkol, ca'èpon ulama, tandhâ orèng ka'dinto kèng salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mon secara hukum akal, ta' mungkin bhâdhân nèka pas ta' ancor saamponna bâdâ è alam kobhur seminggu, ta' mungkin, hadirin. Pastè ancor. Ta' osa seminggu, Ka'. 5 arè bhâi mon ghulâ bân sampèyan aobâ amponna nèngghi. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi. Amin. Kalabân ahli ngajhi Al-Qur'an, semoga padâ bân dhâbuna ulama, "Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhra abada, wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda." Kaontongan orèng sè ngajhi Al-Qur'an bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka alam kobhur bân alam akhèrat èpaontong, karna orèng sè ahli maca Al-Qur'an ka'dinto ghân è kobhur saos ampon èpapaddhâng bi' Allah kalabân cara jasad kaulâ bân ajunan ta' kèra ancor. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna kaulâ bân ajunan. Amin. Allahumma. Sè terakhir, sè nomer tello', è dhunnya ontong bi' Allah èangka' ka rowetan. È dhunnya ontong, karata atè èpaèlang bi' Allah. È dhunnya ontong, kalabân èpajembhâr. È alam kobhur ontong, jasad kaulâ bân ajunan ta' kèra ancor. È akhèrat bhâkal ontong, kaulâ bân ajunan bhâkal èsyafaati bi' Al-Qur'an. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi adhâbu, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Baca Qur'an, yâ. Karna saongghuna Qur'an, yâ, bhâkal dhâddhi partolongan è arè kiamat. Ompama kaulâ bân ajunan bâdâ kalakowan dhusa sè lo' èsapora, hadirin, pas kodhu maso' naraka sabellun maso' sowarghâ. Mon ahli maca Al-Qur'an, maka kaulâ bân ajunan ta' kèra dhâddhi maso' naraka, karna bi' Al-Qur'an ta' kèra èparèngaghi orèng sè ahli Qur'an èpamaso' èobbhâr kalabân narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Nèka kaontongan sè partama è akhèrat. Ta' kèra èbâghi maso' naraka, èsyafaati Qur'an ketika maso' naraka. Kaontongan sè nomer duwâ', è akhèrat, orèng sè ahli maca Al-Qur'an èkakerrongè bi' sowarghâ. Bânnè coma orèng sè terro maso'a sowarghâ, tapè sowarghâ terro èmaso'ana bi' orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Hal ka'dinto sasowai kalabân hadis sè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Sowarghâ ka'dinto kerrong dâ' ka empa' golongan. Sè partama, talil Qur'an, orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Sè nomer duwâ', wa tha'imil ji'an, orèng sè ahli aparèng dâ' ka orèng lapar. Sè nomer tello', wa hafidhil lisan, orèng sè ajâgâ lèsan dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Sè nomer empa', wa shaimin min Ramadan, orèng sè apasa bulân Ramadan. Empa' golongan ka'dinto bânnè coma karo orèng sè terro maso'a sowarghâ, tapè bi' sowarghâ èkakerrongè untuk maso' dâ' sowarghâ. Sè partama, talil Qur'an. Dhâddhi, è akhèrat bâdâ duwâ' kaontongan sè èkaollè. Salamet dâri naraka bhâkal èsyafaati bi' Al-Qur'an. Sè nomer duwâ' èkakerrongè bi' sowarghâ, artèna bhâkal ètarèk bi' sowarghâ untuk dhâddhi ahlina sowarghâ. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, tello' ka'dinto kènga'è. Samoghâ dhâddhi penyemangat kaulâ bân ajunan untuk pagghun ta' apèsa dâri Al-Qur'an. Karna mangkèn nèka molaè tadâ', hadirin, dhân kaulâ è man-ka'dimman salalu ngabâlâ. Torè Qur'an nèka kasanjheng ka bhâjâng. Kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi bânnè kèng ta' andi' bâkto, kèng ta' temmo enga'. Mangkana è kamma tempat abhâjâng, Qur'an nèka sabâ' èdhi'è, sehingga setiap abhâjâng pastè nèngalè Qur'an. Sampèyan mon marè abhâjâng, jhâ' jâgâ, mon ta' tèghâ Qur'an nèka èkala'. Baca makè saayat ta' napa. Karna kaulâ bân ajunan mon bân abhâjâng saayat, saarè samalem lèma' ayat ta' èghâressa. Sabulân tos 50 ayat ta' èghâressa. Palèng tempona tennang, tambâi du ayat. Tempona ta' aghâr, tambâi salèmpèr. Cè' sengkana, saayat saos ta' napa, sè pentèng bân marè abhâjâng jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi. Carana, Qur'an nèka sabâ' è tempat kaulâ bân ajunan abhâjâng. Siap kira-kira? Mandhâr bisa ngamallaghi, bân samoghâ Allah èparèngè hidayah kaulâ bân ajunan bisa pagghun ta' apèsa dâri odi' sampè' ka sèdhâ, mandhâr pagghun asareng Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Allahummarhamna bil, waj'alhu lana wa nuran wa hudan. Allahumma dzakkirna. Alhamdulillahirabbil alamin. Samoghâ bi' Allah kaulâ bân ajunan atè ta' èpaèlang untuk pagghun bisa maos Al-Qur'an kalabân istiqomah. Amin. Samoghâ bi' Allah èberri' pertolongan, èberri' taufik, èberri' hidayah untuk pagghun bisa maos Al-Qur'an. Amin. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan sè sibuk napa'a bisa maos mandhâr ta' ambuwâ maos Al-Qur'an. Amin. Carana jhâ' mon ghi' bhuru, Ka', torè kasandhing Qur'an è dâlem tempat pabhâjângan. Mon tempat pabhâjânganna khusus, bânnè langghâr è kamar otabâ mosolla, maka sabâ'in Qur'an. Setiap asolat pastè paddhâng Qur'an nèka. Setiap lastarè asolat sè ta' jhâ' kecuali Qur'an ka'dinto èbâca. Padâ sengka, saayat-saayat ta' napa, sè pentèng bân marè abhâjâng jhâ' sampè' ta' maos Al-Qur'an. Insyaallah, kaulâ bân ajunan ètolès bân ècatet termasuk min ahlil Qur'an. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran